Zeliha'nın değişimi. Ay, hiç bana öyle bakma Zeliha. Aynen, sabret ya biraz. Akşam oldu zaten. Azize gelir sonra ne istiyorsan yaparsın. Öyle mi? Peki. Ay Remziye teyze, Necla. Melis burada. Ne? Zeliha ne yapıyorsun ya? Zeliha ben kendim korktuğum için değil ki sizi korumak için söylemiyordum onlara. Ama var ya, sen hiçbir şeye değmezmişsin. Senin bu yaptığın tamamen kötülük Zeliha. Bir de iyi insan olmaya çalışıyorum diyorsun. Senin için kötü Zeliha. İçin. Yazıklar olsun. İçinde bu kadar öfke mi vardı?